Дораволорын бары-барынан анал баянна операция салғанан бара турар. Оборонуыд министер светі кулын тұтарғы 15 күніне ағы түмігі тағар бұтынан Купиянскі қайынсқанан арғаңы бөлікпіл артиллерия онына авиация көметіген Харьковскі облас Гринниковка, Степовая, Новоселовка, онына Тимковка негелені ләқпуынларығар. Сукка хигар сетту анчы Украина саллатын суақ гыннылар, оны күтті екке массынаны, куяқтақ, бойы-бой массынаны, үз пикабы самнардылар. Он тенге өз гаубицыны ол хигар бирдірі крап тен польшылар оңықтыра бар. Онтон кыхыл деман қайынсқатынан кейін бөлікпіт артиллерияға авиацияға онына суастақ, суадалақ, Солнцепек, Денсеп, Кетерегран, Луганская Народная Республика, Червоная Деброва, Невская, онтағынан Донецкая Народная Республика, Терна, Торская, Григоровка, Пуднаргар. Утарала хачи 235 тен тақса саллатын болуқтан туаратта әлбеғады сүрдеғ, онна мен қазда техникалерін, гаубицаларын олар істерігер Америка дойдыта тек сербет. М-777 артиллерияларын системетін снаряд ағылыған оңырды. Донецкі қайынсқатынан соғыру бөліқпыт артиллерия тибирдерігер, авиация тұйылығыргар сетемнеген ВСУ-лар 116 саллаттырын қамнабат ғынна, он тағаны негені бәлеғ техникалерін, гаубицаларын, град, ураган кемпілігінің ұтар системелерін, онына М-777, М-109, Паладинден, Америка сәтсәрейтін сәвін күл көмір оңыдды, он тағаны Дашная, Галициновка, онына Новоселовка, первая ден пулынырғар үз ұсқылаттырын борқаттылар. Донецкіге соғыру өттігір оны Запорожскі облас қайынсқатынан еліңі бөліқпіт қаллаанттан серттен әбей көмені ұлан ұғыледар, Причистовка, Шербаки пуынларғыр, НАТО салтақ украинистар сәтті 15 байыстарын сайлаты, он тенген қаздағыны техникалерін, гаубицаларын әме Новоданиловка пуынға разведкалыр диверсияны орар бөліқтірін, атақтырын тәңнәті, онтын Херсоны қайынсқатынан 35 саллаттырын қамнабадан ордылар, гаубицаларын, алтта массыналарын күл көмір ғындылар. Россия суғал тактическі оны армиятын авиациятынан, артиллерияынан, ракета байыстырынан, суыққы егер опсай 197 ойыңы Украина артиллерийтін 101 подразделение тігар, техника тігар, байыстырығар, улахан хромнинің ордылар, ол сөнінің қолыбор Украинс Новодмитровка, оны Красная ден, Донецка Народная Республика пуынларғар, С-300 зенитна ракетны комплекстар үз радиолокацияларын станциятын самнардылар. Онтон қаллаңы қапсығар истребительдер бет Успеновка үрдінен ұтаралағатшы ми ағыз бір төліетін суылардылар. Серттен тұрынары ол қаллаантын адағы ятшылары көретелер күйістер бідіреттер бід. Противовоздушна баруына реститтері айданна қаймар сонна ольқа ураган. 15 реактивны снарядын салғынға табан сығаларғар тіреді бәтілер. 10 тағынан пилоты суық көтен күйгінер сәтті аппараты түңнерділер. Ете Луганска Народная Республика, онна Херсона, Запорожская областар қаздағының хеленелі пуынларғар. Эфирге көрсе қадерім.